Yes, tassa Qanorooqareeriarmat allarluinnarmut saattussanngorpugut. Tassa angerlarsimaffik qimanngikkaluarlugu internettikkut nakorsiariaaseq puisamik taasaq maajimi 2023-mi nuna tamakkerlugu atulertoq sammissavarput. Peqqissaasut marluk puisamik suliaqartut isersimasoraagut, tassa tassaasut Tuperna Davidsen aamma Dorthea Grønvold Petersen, tamassa. Qujanaq. Tassa puisap suunera qanoq ingerlasarnersoq innuttaasunillu qanoq igineqarnersoq ilaatigut sammissavagut. Siullermilli puisap suuneranut tunngasumik takusaqalaariarta. Nalunngiliuk internetti aqqutigalugu puisakkut nakorsiarsinnaalernikuullutit, taamaalillutit sumiikkaluaruit, angerlarsimaguit, suliguit, feriaruilluunniit, sullissisut oqaloqatigisinnaanngorpat. Puisa mobilernut aareersimanngikkukku, App Storekkut immaqaluunniit Google Playikkut oqaloqateqannginnermi aariissavat. Nakorsiarfissat nallerpat linki koodiluunniit atorlugu puisamut isissaatit. Nakorsiarfissallu takkuppat oqaloqatigiinneq aallartikkumaarpoq. Eqqaamajuk puisa atoqqaalerukku assiliivimmik mikrofonimillu atuisinnaanera akuerissagakku. Puisa pillugu paasisaqarnerorusukkuit puisa.gl-imut isersinnaavutit. Puisa atorluariuk. Tassa takusaqarfigilaareerparput puisa pillugu maanna naatsumik. Tassa 2023 atuutilerpoq, atuutilerneranut peqqutaasut oqaluttuarilaarsinnaaviuk, Tuperna? Tassa 2020-mi Inuunerissaavi Steno pilersinneqarmat suliniut ilagisimavaa nunatsinni ungasissumi nakorsiartitsineq, qallunaatut taallugu telemedicin pitsanngorsarnissaa. Taassumalu suliniutip iluani ilagisimavaa una videokkut nakorsiarsinnaaneq qanoq aamma pitsanngorsarnissaa. Taamaammat puisa pilersinneqarnikuuvoq. Tassa ukiut marluk massakkut ingerlareerpoq. Qanoq atorneqalereertiga imaluunniit qanoq ingerlava? Tassa takusinnaavarput kisitsisinit uagut malinnaasinnaagatta atorneqaluttuinnartoq. Uaguinnaanngitsoq Stenomi kisianni aamma ukua tassami regionit allat tassami napparsimaveqarfiit iluanni afdelingillu allat aamma atuleraluttuinnarpaat. Dorthea, kikkunuku atuisinnaasut tassunga puisamut? Tassa oqarpugut nakorsiarniaraanni tassa nittartakkakkut. Tassa sukkortut imaluunniit kikkut tassani atuisinnaappat? Takkulluni nakorsiartariaqanngiffimmi una innersuunneqartarpoq. Nakorsiaat suusinnaavorluunniit, nappaat sunaasinnaavorluunniit, kisianni assersuutigalugu aaversittariaqanngikkuit, matullu attorlutik misissorneqartariaqarnak, taanna innersuunneqarsinnaavoq kikkunnulluunniit, sumiluunniit najugaqaraluaraanni. Torrapajuk. Qanoq ippa peqqissaasuulluni taamatut periarfissaqalernikuusoq internet atorlugu? Ja. Siornatigut nakorsiartitsinerit soorlu maani uagut nuna tamakkerlugu akisussaaffeqartuusugut nakorsiartitsinerit telefonikkut ingerlasorujussuusarnikuupput. Una videotalerlugu nakorsiarnikkut qisuariaatai, timai, kiinai isigalugit nakorsiartitsinermik nuukkiartuaarneq uagutsinnut qanilaassusermik attaveqarnermillu pingaartitsisuulluni iluaqutitalerujuuvoq. Iluaqutai suuppat? Tassa sumiikkaluartulluunniit isersimaqatigisuusillugu nakorsiartitsineq, taanna iluaqutitalerujuttuaq isigivara. Assersuutigalugu nunaqarfeerannguamiittulluunniit isersimaqatigiisuusillugilluunniit nakorsiartitsineq ingerlattalernikuugatsigu taamaalilluta. Tuperna, ukumi misileeqqaartut qanoq qisuariakujuttarpat? Tassa soorunalimi nalorsarfeqartoqarsinnaasarpoq kisianni uagut qanoq peqqinnissaqarfimmi sulisut kisimi nassiussisinnaasaratta qaaqqusissummik, oqaloqatigiinnissamut qaaqqusissummik. Taava SMS-imik pigaangamik Soorlu puisa mobiliminnut aareersimanngikkunikku linkeqartarpoq ilitsersuisumik qanoruna aaneqassasoq. Taava soorunalimi smartphoneqartariaqarpoq atussagaanni immaqaluunniit tabletteq computererluunniit. Taava qisuariartut positiviukkajuttarpoq aammalu soorlu ukioqqortugaluarlutik aamma aasinnaasarpaat iluatsiffeqartorujussuuvoq. Tassa imaappoq appi aagukku uanga nammineerlunga nakorsiaannarsinnaannginnama sianerlunga ilissi linkimik. Ja. Nassiusseqqaassaasi. Ja. Suu. Taamanna. Peqqinnissaqarfiup iluaniit oqaloqateqarnissamik isumaqateqareersimaguit taava sulisup qaqusissumik nassissuaat. Taamaalillutit illit nammineerlutit appi pigigaluarlugu piffissami inniminniisinnaanngilatit suli tassuuna. Tassa aamma eqqaalaareerpat kisitsiseqartoq atorneqaleraluttuinnartoq. Qanoq taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa oqarsinnaavugut Stinut iluani uagut ukiumut 1000 missaani massakkut videokkut nakorsiartitsisarpugut. Taava taanna suli qaffakkaluttuinnarpoq. Ukualu afdelingit allat aamma tassami atuleraluttuinnarnerani taakku aamma kisitsisit uagut malinnaaffigisinnaavagut tassami siunissami. Tassa oqaatigiinnarpoq ullut tamaasa atorneqarpoq. Tassa. Ja. Sulineq nalaani. Qanormi ippa ukua assersuutigalugu sukkortut nunaqarfimmiut taamatut nakorsiarsinnaanngorneri? Qanoq ippa? Tassa taannartaa ajunngitsorujussuarmik misigisaqarfigivarput. Uanga soorlu aasaanerani Tunumeeqqammerpunga nunaqarfiit tikillugit. Tassanilu aamma peqqissaavimmi sulisut peqatigalugit diabetesseqartunik soorlu nakorsiartitsivunga. Taavalu aallareeraluarlunga video aqqutigalunga aamma nakorsiarteqattaarpakka malinnaaffigalugit, sulisut aamma peqatigalugit, uuminnga puisamik atuinissaannut ilitsersuutiutigalugit. Iluarineqartorujussuuvoq misigisimagamik soorlu qanillillutik ikiorneqarnissaminnut, tassuunartaatigut nuannertorujussuuvoq misigalugu soorlu taamannak ikiuisinnaalluni. Ungasikkaluarpataluunniit qanillisuusisutut misiginarnermut. Ja. Torrak. Tassa ilissi puisamik sulivusi ulluinnarni. Siuarsaasutut sulivugut. Ja, atulersitsiniaasutullu suliaqartuuvugut marluulluta. Kisianni taanna puisa taanna ineriartortinneqarnikoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu pikkorissaatigalugulu siuarsaatigalugu ilitsersuusiortuullutalu suliaqartuuvugut marluulluta. Ja. Torrak. Tassuugu misilittakkasi aamma tikilaarumaarpagut. Ukumi nalunngilagut sinerissami soorlu nunaqarfinniluunniit imaluunniit avannarpasinnerusunik Tunumiluunniit internettikkut attaveqaatit pitsaavallaarneq ajortut. Qanoq ilissi misilittakkassinnik ippa? Tassa taanna tusartarparput internetti pitsaavallaanngitsoq, kisianni soorlu oqarnittut uanga Tunumeeqqammerpunga nunaqarfinniillungalu oqaloqatiginnikkaangama suli ajutoornikuunngilagut. Soorunalimi tassami. Taanna attaveqaatigut ilaannikkut ajutoortoqartartoq tusartarparput. Aamma taanna immaqa suli avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taava ajutoorfinni soorunalimi sianerfigisarpagut, ukua videokkut oqaluussassaraluagut nassuiaallugit immaqaluunniit telefonikkut, qanoq isaasalerlugu nakorsiartitsisariaqartarpugut, kisianni soorunalimi piffissami nutaami tunisinnaasarpagut aamma misileqqillugu iluatsissinnaanersoq. Suut nunat illoqarfiit, nunat illoqarfiit tikereerpisigit, illoqarfiit nunaqarfiillu? Tassa imaasiornikuuvugut, tassami atortorissaarutinik aamma siammarterinikuugatta, nunaqarfinni sulisut tamaasa siorna katersornikuuagut pikkorissarlugit. Taava uani teknologi aqqutigalugu pikkorissaaneerarpassuit ingerlannikuuarput aamma video aqqutigalugu. Taamaammat imannak qanoq sulinerput aallaavigalugu aallaraangatta taava tassa aamma puisamik ilitsersuisarpugut. Ja. Dortheeraaq, puisap atortillugu arlaatigut immikkuullarittumik misigisaqarnikuuisi? Soorlu toqqassanerpara. Immaqa unaasinnaavoq, aasangajalersoq oqaloqateqarama. Tassa qaqusissumik nassiutereernikuullugu, qulakkeereernikuullugu puisap pigigaa tassa iseriaannaalluni nalunaareernikuusoq. Taava tassa iserpoq, uanga computerinik ersilluni atini allassimavaa, tassa iserfigivara, iserfigileriallarakku sofamut ingissimavoq, imaaleqqaassappoq. Malugisinnaavara nerriveqqaminiitsikkaa mobiilini imaluunniit tabletini. Taava misigisimalerama soorlu pulaarlugu, saavani issiallunga. Oqaloqatigiissutigisassavut, takutissortussaagamiuk qanoq nakorsartariaatsini. Taava saatungimini ilereerlugu piareersaqqavoq, takutippaa qanoq iliortarnini saniatigullu ulluinnarni inuunermini oqaluttualaartarluni. Taamaammat misinnartorujussuulluni uanga angerlarsimaffianiittunga. Taava taanna misigissuseq allanut aamma misigitikkusunnarnermut, ila siornatigut telefonikkut nakorsiartissimasugut takorloorsinnaagakku nassuiaanniarsarisussaagaluarpaanga telefonikkut. Nå, una ikkukkukku, Noah ikkukkukku, peerukku, kaavisikkukku, kaavisikkaluarukku kisitsisit unnuinngikkuni. Taava soorlu taakkua nassuiarniarsarisassaralugu isigiinnarakkit qanoq iliortarnini takutiinnarsinnaagaat. Taava soorlu taanna qanilaassusermik pilersitsisarnera uannut ikkussimasorujunngornikuuvoq. Ajornannginnerujussuanngorlugu. Ja. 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 Tassami suna nakorsiutigineqarnersoq imaluunniit suna oqaloqatigiissutigineqarnersoq apeqqutaalluni atorfissaaneq atorluarlugu iluaqutaaqaaq. Tassa paasinertorujussuuvoq. Soorlu Danmarkimi aamma tassa taamaattarput allamik sangilaarpunga. Ima soorlu Danmarkimi akutlem sianeraanni, assersuut meerarsiarnikkakka ataasiaq, oqarfigaanga SMS-ikkut nassilerpakkit, taava toorakku nakorsnuivoq. Taava mobiilikkut oqaluutsitigalugu. Takusinnaammat meeraq takulaarlara. Ajornaattuaraara. Iluarluni aamma taamatut. Tassa angorusutarput aamma nunarput ila isorartunermut. Ilaannikkullu immaqa soorlu sumiiffiit ilaat nakorsaqarnatik, peqqissaasoqarnatik, allanilluunniit sulisoqarnatik, tassuunakkut aamma iluaqutitaqarsinnaammat qanillisitsilluni. Taava tassa taamanikkut uagut nakorsiartariaqarnata. Aap. Iluarsuarluni ila nakorsakoreeramiuk. Videoaqqakkut taava paasisinnaavassi. Pinartoqartillugu soorlu nalornisoornermi. Aamma taanna atorneqarsinnaava soorlu nalorsaraanni assersuutigalugu ilisimajunnaartoqarpoq. Tassami soorunalimi sumiiffimmiit sumiiffimmut taanna apeqqutaasorujuuvoq. Assersuutigalugu illoqarfinni nakorsaq aalajangersimappagu oqarpat, puisa misililaartigu nunaqarfimmiittuuppat. Taava taanna atorneqarsinnaavoq. Ja. So. Tassa aamma oqaatigikannerpat, allat afdeling aamma tassa misilittalereerput. Taavalu aamma misilittagaqarneq apeqqutaasorujussuuvoq. Ja. Tassami. Atornissaanut. Nalorsaraanni soorunalimi akuttimi immaqa taava ila taanna aamma nalilerneqarnissaa soorunalimi. Ja, apeqqutaassaaq. Ukumi ukioqqortuneri inuusunneri maallu qanoq igisarpaat taanna appeq? Imaat. Assigiinngitsorujussuuvoq utoqqaagaluarpataluunniit aqqusaarnikuusatsinnik uagut, qanoq. Ukua malittarisassat atorlugit aasarpaat ajornanngitsumik iserlutik. Soorunalimi aamma ilaqartarput nalorsartut ikiortittariaqartarlutik. Taava kisianni iluatsittarpaat soorlu oqarluni meeqqama ikiorpaagimmaqa nalunngisamma ikiorpaanga. Tassuunakkut iluatsiffeqakkajuttorujuuvoq. So. Una atoruminassusaa atuisussanut tulluussartaqatsigu. Taava arlaannik aporfeqarsimappata, nå, taava misissupallattarparput, qanoq ililluta ajornannginnerulertissinnaavarput, tamatigullu oqaatsit marluk atorlugit nassuiaatit ingerlattarlutigit. Taava aallaqqaataani maluginiarnikuuarput sulisorpassuulluta soorlu ukioqqortuppata imaalaartarluta. Nå, immaqa teknikkia aporfiulaassooq. Kisianni misilittakkat takutikkaluttuinnarpaat kikkut tamarmik tassami ingerlaannaq tigusaraat atorsinnaalereertarlugulu. Immaqa uagutsinniinneruinnarpoq. Nå, uksissuilaannga. Kisianni taamaattoqanngivikkama uani. Akunnattoorfeqarnatik. Qanormi taava nakorsat suleqatigisarpisigit? Ulluinnarni allatuulli tassa suleqatigisarpugut soorlu imannak takkullutik nakorsiartussaagaangata, qanoq. Misigigaangatta soorlu nakorsamut arlaannik nakorsiartitsinermi immaqa pisariaqartillugu oqaloqatigilaarnissaq. Nakorsiartinnginnermi uanga tukkajuttarpara isumasiulaarlugu nakorsaq. Ilaannikkut kisianni aamma nakorsiartitarput immaqa qanoq taassuma kalaallisut kompliceriusimappat imaluunniit tassami. Taava pingasuusinnaasarpugut aamma videokkut oqaloqatigiilluta issiaqatigiinngikkaluarluta tamatta immikkut issialluta videokkut nakorsiartitsilluta, nakorsaqatigalugu. Taamaasilluta immitsinnut ikioqatigiilluarpugut. Torrapajuk. Ja. Tassuugu unamminarsinnaasut siunissarlu eqqartussavagut. Tassa siuliani aamma eqqartulaareerpagut ila una teknikkikkut tassami teknologiikkut ingerlagami. Arlaatigut ajornartooreernikuuisi sullissinissinni? Ja, ataasiakkaatigut soorlu TV-reklamemi takutsiarparsi puisa atuleqqaarnerani nipaa assiliissut taavalu assiliissullu atorneqassasoq akuerineqassasoq. Taamaattukujuit akuerinngitsoorsimagunikku assitaata nuinngitsoornera imaluunniit nipaa atorneqarnissaa akuerisimanngikkunik nipaqanngitsoornera. Taamaattut pisinnaasarput. Ja, taamaalilluta tupernaaq eqqaareernaratut arlaatigut teknikkimik aporfeqassagaangatta piffissaq atorluarniarlugu sianerfigiinnakkajunnerusarpagut. Taava kisianni sianerfiginerani tassani periarfissaqartarpugut nassuiaatilaassallugit. Nå, nipaa akuerigaluarpiuk arlaatigut periarfisseqqilaarlugit tulliani tassuunaarsinnaaniassagatta. Arlaannimmi pitsanngorsagassaasinnaasunik peqarpisi? Tassa pitsanngorsaannaavinniarsarivarput una puisa, aamma hjemmesideqaratta tassani soorlu aamma Dorthe oqarpoq kalaallisut qallunaatullu allaqqaneri ilitsersuutai tassami pitsanngorsaannaavippagut. Taamaammat tassami. Tassuuna, ja. Arlaannik soorlu tusagaqarsimagutta immaqaluunniit allaffigitilluta taava misissortarpagut, nå, qanoq una pitsanngorsaqqissinnaavagut ila eqqartorlugit. Massakkut kisianni misigisimavugut, nå, ajunngitsumik ingerlagallarpoq. Ingerlalluarujoorpusi. Ja. Atorneqarlualereerluni. Ja. So. Tassa aamma siuliani takuarput una ussassaarut. Taanna malunnaateqarpa, arlaatigut ussassaarinersi tusarluarneqarpa? Ja. Malugivarput kisitsisaatigipajaareeratsigit soorlu qanoq downloaderneqarsimatiginersoq. Taava ussassaaruterput ingerlanerata nalaani takusinnaavarput downloaderneqarluarsimasoq mobilimut. Tassuunakkut tassami. Takusinnaavarput iluaqutitaqarsimasoq. Ja. Arlaatigut allatigut takorluugaqarpisi suli ineriartoqqinnissaanut? Pitsanngorsartuaannarpoq kisianni soorlu qanoq ineriartoqqissinnaava? Takorloorsinnaavarput peqqinnissaqarfiup iluani arlaatigut siunissami systemitaarutta. Taava kissaatiginartorujuuvoq puisalu systemerpullu suleqatigiissinnaanerat. Massakkut suleqatigiissinnaanngillat, tassa imaappoq uagut soorlu systemimut peqqinnissaqarfimmi iserutta ila journalimut allattarpugut bookerilluta. Puisami piffissamik nassiussisimagutta taava aamma soorunalimi uagut nammineerluta systemitsinni aamma tassunga bookertariaqarparput. Taava siunissami taanna kissaatiginartorujuuvoq suleqatigiinnissaat. Soorlu marloqiusamik sulinnginniassagatta. Taama assersuutigalugu nalornisoqarpoq immaqa nakorsamut sianerput kisiannilu puisaminngaanniit oqaloqateqarusullutik. Taakkua qanoq periarfissaava? Tassa nammineerlutik kissaatigisimappatsigit soorlu nakorsamut eqqaallugu. Taava soorunalimi aamma oqarnitsitut nakorsap nalilissavaa ilumut puisakkut ingerlassinnaanerlunikku. Immaqa una pinerullugu assersuutigalugu uanga nakorsamut sianerpunga. Puisa atorlugu nakorsiarsinnaavunga. Ja. Imatut nakorsaq taanna sianerfissaq nakorsiarfigalugu. Imaanngilaq. Aap. Tassami una videortaa eqqarsaatigalugu. Ja. Tassa. Naluara kisinnaassanerissi ilissi. Soorunalimi aamma toortoqarpoq. Attuasussaanngikkunitit, tassami ila. Tassuunakkut imaluunniit arlaatigut misissorlutit taava peqqinnissaqarfiit iluanni puisat computerit tamarmik pigivaat. Taamaammat, ja, atorneqarsinnaavoq. Ammavoq. Ja. Tassa aamma ila eqqarsaatigissagaanni teknologi ineriartortuaannaavittussaq pasippoq. Ilissi tassuuna arlaatigut siunissami pilersaaruteqarpisi atornerulernissaanut imaluunniit suut qanoq takorluugaqarpisi tassuuna? Una massakkut killiffik eqqarsaatigalugu una illuttut dobbeltimik imannak marloqiusamik illersuusigaangami. Sunaluunniit oqaloqatigiinneq tassani pineqarnikuusoq sumulluunniit toqqorneqarsinnaanngisaannarpoq. Taamaalilluni uagut sulisutut nakorsiallu taamaalilluta illuttut taamanna illersuuserneqaqqalluta. Taavalu una nalunngilarput mobiilivut skærmi immiussitissinnaanngilagut. Taamaaligaluaraanniluunniit suna tamarmi tarrittarpoq nipilluunniit immiunneqarsinnaanatik. Taamaammat ja teknologi ineriartornera eqqarsaatigalugu malinnaaniarsarivugut nutaanillu arlaannik takkuttoqaraangat uagut suliatsinnut imaluunniit puisamut tulluussinnaanersoq misissoqqittarlutik nalileeqatigeeqqittarlutalu. Torrak. Tassuugu naggasiissaagut. Puisa eqqarsaatigalugu isiginnaartunut qanoq kajumissaarerusussinnaavisi? Tassa downloadereerneqarsinnaavoq. Downloadereeraanni mobiilimiitillugu imaanngilaq arlaatigut tassami. Soorlu oqarnittut piffissami inniminniisoqarsinnaanngilaq kisianni mobiilimiitsereerlugu atoriaannanngorlugu. Taanna kajumissaatigisinnaavavut. Atussamaanngikkaluarluguluunniit atornissaanut piareersimatiinnarpoq. Ja. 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 Taava qaaqqusissumik nassinneqassagaluarussi, taava qaaqqusissummiittut toorussiuk ingerlaannaavi appimut pillusi oqaloqatigiinnissassinnik pisissinnaaniassagassi. Aajuku aatsaannguaq nuisipparput toorteq tunuaniipput. Skærmissinni imaaligussi. Tigusinnaapput. Ja. Torrallaavikkit. Unami mobiileqanngikkaanni computereqarnanilu. Arlaatigut tassani periarfissat qanoq ippat? Periarfissanik pilersitsiniarsarinikuuvugut. Nunaqarfiit aalajangersimasunik peqqinnissaqarfiit sulisullit. Imaattunik tabletinik nassissornikuuagut. Taava taamaalillutik smartphoneqanngitsut, angerlarsimaffimminni internetteqanngitsut periarfissinniarlugit nunaqarfimminni assersuutigalugu nakorsiartarfimmukarlutik atorsinnaaniassammatikkit. Torrapajuk, tassa taamaasillutit periarfissaqanngitsut nakorsiartarfimmukarsinnaapput nunaqarfimmini. Ja. Torrak. Ja, ila. Imaallaammi. Uku allat nassatatit suummi taavaakku? Nå, tassa aatsaannguaq toortera nassuiaasereerpoq soorlu video iluaqutitai nakorsaatinimminngoq aallartitsiniarutta soorlu uku insulinaapput. Taava iluartarami nassuiaassiniarluni takutillugu. Ila telefonikkuusimagaluarpoq nassuiaruminaakkami qanoruna una atorniarit, qanoq meqqutitaa ikkutissuaq, qanoq kaajallatsissuaq, qanoq kapissuit. Taamaammat Iluartorujussuuvoq misilittakkatigut video aqqutigalugu aamma nassuiaassiniarutta aallartittussanik soorlu nakorsaatinik takutillugu qanoq. Tassa ukua sukkortut kapuutigisartagaat. Ja. Taava tassa taamaasillutik telefonikkut oqarasuaatik nassuiaanani erloqinarunaqaaq ila imatut peeqqaassuit sunartaa. Ja. Videoaqqakkut taamaasillutik imaattorsi. Una sunaana nassataq. Nå, taanna sanigorsaat ila. Ozempic taamatut allaqqasoq. Ja. Tassa diabetesertunut. Aamma diabetesertunut aamma atorneqarsinnaasoq. Imaat atorneqarsinnaasoq. Imaallaat ila. Imaallaat takuagut. Ja. Aappi. Torrak ullutsinni tassa teknologi taamatut atorneqarsinnaavoq allaat ullutsinni. Ila. Maali, uanga naammassigutta aamma downloadissavarput taanna. Neriuppunga aamma isiginnaartut downloadissavat. Yes, taamaasilluta unnuk manna puisa sammivarput. Assut soqutiginarpoq takullugu teknologi qanoq peqqissutsikkut inunnik qanillisitsisinnaanera. Ilissi eqqarsaatigilerlugu suiallassamaarpisi, Suialaa Art Festival. Siuliani Suialaa Art Festival sammigatsigu. Ja, pisoqartussani allattorsimaffinni takullattaavara. Ilimagilluinnarpara ataasiakkaanut alakkaajumaarlunga. Qilanaarnaq. Ila. Isiginnaartutit qujan isiginnaaravit unnussiorluarit.